أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله سيد الأنام أجمعين صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mga palangungan ng mga agama Islam, yari na isab kita niyo nakapag bay mata haamuin tiranan ataw kalabe haamuin Islam TV ini. Alhamdulillah, tinya magdihil na isab kami pangadjian maniutiyo din ha mga kasara-saraan ataw ka aturan sin kahalan sin manusia diha dunia. Biya in topic na to ha mahapon ini na hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya likulli dawa. Yung makna niya, tiap-tiap sakit on ubat niya. Nadina sa mapyaon na ingkatan sakit sibura in sakit matampal iban sakit simpangatayan na on ubat. In sakit Allah subhanahu wa ta'ala in magdihil namikyan siya ra imagpaig sin sakit. Hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya, ma anzalallahu daan illa anzala lahu shifa. Wala nagpaturon in Allah ta'ala ha sakit malainkan piaturon niya isab in ubat niya. Likulli da'in dawa fa idza usiba dawa'ud da bara'a biiznillah. Tiap-tiap sakit lon sin Rasul sallam na on ubat niya. Sa apabila long niya in ubat yaun tinya magkubdan iban sakit yaun na maigin sakit yaun na izin sin Allah ta'ala maig. Inna Allah lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahil. Sabna to rin Allah Ta'ala sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala siya nagpaturon sin sakit buat malengkan piaturon ni in ubat niya. Iniyan kengatan sin hisyu in makaingat iban awam in hisyu in maawam. Hamuk riwayat inna Allah lam yada' da'an illa wada'a lahu shifa aw dawa. Wala nagbatangin Allah Ta'ala ha sakit buat malengkan biotang niya isab doon in makaigsin sakit yun. Illa da'an wahida. Malengkan lo sin Rasulullah in sakit amo in way ubat niya hamuk dalong niya. Qalu lon si mga sahaba, ya Rasulullah ma huwa? Ya Rasulullah, uno in sakit yadto amo in wayron ubat niya. Lon si Rasul sallallahu alaihi wasallam kanila al-haram. Amo in kalaas. Ang pabila lumaas na imano siya, na di na kaubatan, amuin makabalik siya, bata bago siya. Di na magbalikin amuin ka bata bago niya. Na di na sabab yaon mga palanggungan ng mga agama Islam, na ayaw magpasar imano siya. So, pamain sakit niya din habaran niya,
na subay lamawag siya sin asbab hasupaya maiging sakit niya. Sa gawaon isang had niya, hama na sin hadis sin Rasul sallam, long niya, apabila nasakit kamo, patadawaw. Imana niya, pagpaubat kamo. Patadawaw. Wala tadawaw bil haram. Sa ayaw kamulong niya magpaubat, haamuin, langga syarafa Allah subhanahu wa ta'ala. Biya mga magpaubat ko sin mga makasyirik ko fa Allah subhanahu wa ta'ala. Ataw ka magpaubat ko sin amuin, makakaungkaw, ataw ka makainungkaw, sin hiram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Namuya timpiang langan sin Rasul, wala tadawaw bil haram. Ayaw ka mo mag-ubat, sin amuin hiram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nadamig ka natin, wag ka na mo inhat, amuin sakit, amuin mga pagnanamanin on ubat niya. Biya mga sakit kaawam. In sakit kaawam, in ubat niya, pagpangasubo. Pangasubo kaw. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Bang-on mga pakaradyaan, labi luban ha agama. Hasupaya kaw makaig ko din na amo in kalinduman sinamuin, hinang di kabayaan sin Allah Ta'ala, makakadto ko pagkasawan sin agama, na pangasumukaw. Lon sin Allah Ta'ala. Biya mo, sahaba, inamok sahaba yaon, nahulog siya sa sakatan niya. Sampai kaya palian siya biyayan. Kaya palian siya biyayan, pagubos na katug siya, halom sin katugan siya, na nagainop siya, sampai pagiwaan siya si Manni. Nangasuha mga iban niya, uno long niya, ang balong niya, kabakan yung kakulong niya, amo inuruksa, hatin niya, amo ikapaluhin yung kakubya, ako inilong niya, tagapali kulong niya, banglong niya, mamego kulong niya, na mabasama long niya, pali ko yung surun sin tubig, arakala long niya, makamundarat kakulong niya. Makajari ba long niya, magtayam mo mako, iyasubo na yung mga iban niya. Alon si mga iban niya, di long niya, subay ko long niya, mamego, makagawas ko long niya, umusal sin tubig. Na mego na intaw yaon, sampai biasanya in unia amo in kaya palian simbato siyod sin tubig miyate intaw yaon. Pagpatay sintaw yaon, si mampe in khabar fa Rasul sallallahu alaihi wasallam in agi sin Rasulullah kanila qatalu piyatay niyo biono niyo intay mangut niyo piyatay niyo intay mangut niyo ala sa'alu Islam ya'lamu uno. Sarang long niya nangasubo ka mo, bang dinilong na ikingatan impakarakyaan. Fa innama shifa'ul ayyi as-su'alu. Sabab in ubat sin kaawam, na sumay ko mga subo, hasupaya sumawa kayo mo impakarakyaan. Intoyad tulong sin Rasulullah, na innama kana yakfihi ay yatayammam, sarang na kanyalong niya in magtayamum siya. Magtayamum. Ibang putusan niya in pali yaon, kamawasya sin tubig ang panin sapwa-sapwan in babosin, amo in putus sinamo in pali yaon. Pag umusin, wairong pali day na baran niya, amo timbasangon niya. Na in kaawam mga palangungan ng mga agama Islam, hambuk dakula sakit, do na manusia. Ang kaning kaibanan manusia di munto rin pag-agama nila. Sabab sinamunta kasakit sila sin awam, na di sila mabaya magpaubat ha-Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di sila mabaya magpaubat ha-Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di na sabab yaon mga palangungan ng mga agama Islam, na umasugo kita ha mga ibang ko ini, unuin,
pangasubo nila hatungod sin amo in Quran. Diyan. Na isi mga sulkan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh, in pangasubo bakas na mo diungog sa bunar do din Quran hambuk sa den ha mga ubat. Uno in cover ini atau kan in suwi-suwi ini bunnal pasawaha kamo ya Syekh. Insyaallah. Alhamdulillah, malingkat in pangasubo niya mga palanggungan ng mga agama Islam. Al-Qur'anu shifa. In Quran ubat. وقد أخبر سبحانه وتعالى عن القرآن أنه شفاء فقال تعالى ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. Dia surah ini surah Fussilat. Tini ayat kapatan tag-upat. Biyabaita sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Quran ini, tiniapiaturun sin Allah subhanahu wa ta'ala ha para doon ha kanila mga bariman. Mahinang paduma nila ha pag-agama nila, iban, ubat si mga sakit nila. Di naman na sakit amuin, matampal, iban nakatatapok halong pangatayan, kaubatan sing Quran. Kaubatan sing Quran. Kita ni ba inamu waktu in mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Miyamano sila di mateng sila hambuk kauman. Pagdatang mong pakauman yaon na mangayo sila hati niya mahinang sila bisita si mga kaum yaun, mga tao yaun. Na faabaw, di sila mabaya, amuin, mag-entertain ha mga sahaba yaun, in mga tao amuin ditungan nila. Pag-ubos, in nakura sin kauman yaun, na tiundok sa sinhas. Pagtundok ka niya sinhas, na kimawana sila si mangungubat, wayroon makaig. Sin amo in sakit, sin amon bisa, amo in kiananaman sin nakura sin kauman yaun. Sakali, lon sin kaibanan, kadtuan niyo kung ni mga tauyaw na masjid, arakala lang niya on doon kanila, makaingat umubat. Alon sin mga tao yaun, mga sahaba yaun, hawak tu amuin, daakan si mga tao paubatan in nakura nila, in agi nila, di kami long niya mabaya, long niya tumawang kaniyo, sabab long niya wala kamo long niya nanghurmati kamo, hawak tu mangayo kami kaniyo, mahinang kami bisita, wala kamo na naiman. Sa balong niya mabaya kamulong niya amuin makaubat kami hanakura niyo, nasubay kamulong niya, magdihil kamo sadaka. Nakyawaan nila dahamuk kambing. Inilong na in sadaka kaniyo. Ubati na long na in nakura na mo. Nakyadto nila na. Tiyawalan na sinambuk kanila. Pagtawal sinambuk kanila, nakabangon magtuy intaw yaun, kimasay biya. Pagbangon sinamuin anak sapi, nahulog siya, timindag magtuy siya. Sinbiya, wayroon naghapin kanina. Uno in piyagmubat sin sahaba yaun hataw yaun, amuin natundog si sinhas. Wayroon dugain. Amo na in Fatihatul Kitab, amo in Suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanur Rahim. Malik Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Lansin Rasul Sallam, hawak tu amo in nakauwi na yung mga tao yaon, nag-istorya na sila, direct nila pabesin Rasul Sallam, long niya Rasulullah. Bakas kami long niya invite paubatan hato na sa sakit. Nawirong kingatan na mo, ipangubat na mo. Wat malengkan, amura in Fatiha yaon. Lansin Rasul Sallam kanila, wa ma adraka mal Fatiha. May talong na di mo kaya nga talong na uno lang na impaida si Fatiha yaun, hapwas din ha mo impag babasaw ng sambayang. Nalong si mga sahaba, tupot Allah iba na Rasul im makaingat. Nalong si Rasul kanila, inna Fatihatal kitabi dawa'ul likulli da. Sa banal tudong niin, Suratul Fatiha yan, na ubat siya singkatan sakit. Sa insarat sina mo intumawal ka usalan mo in Fatiha yaun, na subay, wayrun amin, halas niya. Umusal ko sa dasin amin, ang pabila hasambayan. Ang pabila mangubat ka, subay wayrun amin niya. Yan in faida si Fatiha mga kaanakan, mga katotay mangubat. Balikan mi Fatiha makapito. Hataw, itawan mo hataw na sa sakit. Na biiznillah, umuri inta uyaon. Saon sarat niya. Muna, subay, si masanglit ko fa Allah Ta'ala. Iban, si malawat ko fa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inikatu niya, subay ko yakin, tud, hamuin, makaubat in Fatiha yaon, hataw yaon na sa sakit. So, pamalong ta nagduarwa ka, na di mahalinin amuin kwan yaon, taw yaon na sa sakit. Di siya mahalin, bang nagduarwa ka. Subay, yakin ko tuod, wala ko nagduarwa, hati niya makaubat yaon. Na ampa, amuin mamustagyaw, inam amuin pagtawal mo yaon. Na din na sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam. In Fatiha, niyabaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na dawa'ul likulli da, ubat singkatan sakit. Mataod pa din ang mga ayatan sin Allah Ta'ala ubat sin mga sakit. So pama, on sa mga tao mga sumakit imbiya, daghal niya. Kaya ba ita kitab, alig nafsaka bil Quran, ubati in ginawa baran mo ha Quran, biya ba ita rito, in ubat sina mo in sumakit in daghal mo, sa puhas ya salta basahon mo in, alam nashrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak. Sampai pa kinapusan ni, Surah Insyirah. Tawalan mo, in ginawa baran mo, si masakit indaghal mo, sin, alam nashrah laka sadrak, hayakin ko tud amo in makaiga sakit yaon. Sa ipagtawal mo salta pagsapo mo, harap pababa. Bakun pabalik-balik yung pagsapo mo biyayan. Harap pababa sa zabi ang pagsapo mo biyayan. Harap pababa sa zabi. Makapito mo balikan in ayat yaon. Nabang mabaya ko sinamo in hati niya, kaganapan in kusog niya, na panagnaan Fatihatul Kitab, makapito mo balikan, ubos ang paalam nashrah laka sadrak. Insyaallah Ta'ala, bang yakin kau, sinamo in pag-ubat mo yaon, na biiznillah, maig mo in sakit mo yaon. Namikyan amo in mga tuhod amo biya mga sumakit yaon. Kaya ba itaraha kitab yadto, alig nafsaka bil Quran, in ipagsapo ka niya, na basahon mo isab inamo in, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Sampai pa kinapusan niya, makapito mo balikan, sapo harap pababa. Namikyan amo in kaya ba itara, hambog waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam, si makitin uniya. Si makitin uniya. Iulinan niya in uniya biyan, ampa niya biyasa in kul huwallahu ahad, nakatunya belikan, pag-uwas na igin sakit yan.
Nadina sa bapyaon mga palanggungan na mga agama Islam, amuyad tuin mga faida sing Quran amuin matampal. Namikyan, apabila onsan tawa mo di agon makarungog yaon, na onday sabatin niya tawal niya Quran. Ang kalong niya Al-Quranu Shifa, ubat. Kahaba may naat po subo, ulinan mo yung tainga mo yaon sintuong lima mo tuubyayan, so pamadi ko makarungog marayaw, ang pamubasahon amuin law anzalna hadal Quran ala jabal akhir kinapusan sin surah Al-Hashr. Balikan mo siya makakapatan sampai paamuin lasin ayat yaun. Tumagna ko law anzalna hadal Quran ala jabal lara'aytahu khashi'a. Na biiznillah sumawa amo impang dungog mo apabila yakin ko to amuin makauli in Quran. Namikyan sa tawa mo bakun masawa malabo biya bulahaw pangatod niya. Namikyan amuin tawal niya. Kahabalong niya po subo nasabot ta kitab yato alig nab sa kabil Quran na ibiyan mo lima mo patapilan mo biyan dua bakul lima mo. Ampa mo siya, ampa ko magbismillah, iban sa malawat para Rasul sallallahu alaihi wasallam, ubos basahon mo ayat ini, yan na suratu Qaf, fakashafna anka gita'aka, fabasaruka al-yawma hadid. Ubos itiyok mo pa bakul mo ya, pag ubos yan to, ampa mo isapo hamata mo biyayan, balikan mo makatuyat. Na biiznillah, samawa pangatod mo yan. Al-Quranu Shifa. Ang Quran ubat mga palanggungan na mga agama Islam. Hamukwak to. On. Den ha mga kataymanguran na to mga tao Madina. On anak nila tunggalan. Nasakitin anak nila. Pag-ubos, piyaguan na sin hospital, sabab di nakagawsan sin hospital ubatan. Di nakagawsan. Mapag-ubos bihayan, doon na ha, bayin anak niya, na di na siya gumawa din na masgidin nabawi. Si masandi kahag sinamuin, masgidin nabawi, hamuk waktu, nakalipat siya, ima na niya nakatug siyang karay bihayan. Pagtug niya bihayan, nakatug siyang karay bihayan, kita niya in Rasul sallallahu alaihi wasallam himarap mong kaniya halom sin indan niya atau katakinok niya. Long niya. Kingatan kulong niya in kasusahan mo yan. Anak mo long niya nasakit. Ubati long niya Quran. Amoy tinagi sin Rasul sallam kaniya. Tawali ha Quran. Lawaga yaw na Quran in unom ayat. In unom ayat yaun, niyanganan siya ayatus shifa, hati niya ubat, ay mga ayatan ubat hakatan sakit. Isulat mo long niya hapinggan long niya puti. Iban inusalan mo pagsulat mo za'faran. Pag-ubos long niya, ugasi siya long niya tubig sin zamzam. Ubos tubig niya itong pag-ugas mo siya sulat mo yato, ipainom mo ha anak mo yaun. Pagbati niya, yulungkad ng Quran, liwag na unom ayat yaun, kiyabakan niya. Ang panihinang piyapata kaniya sin Rasul sallam. Pag hinang niya biyayan, piyainom na anak niya. Pag ubos sin anak niya minom, kimasay timindag magtuy, simbiya wayroon sakit niya. In ayatan yaun halom sim nakakanat din ng mga surah. Ikaysa na yan na Suratut Tawbah. Ha Suratut Tawbah ayat hamputag upat. Lord sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yashfi sudura qawmi mu'minin. Imana niya, makauli makaubat ha pangatayan ataw ka sakit ataw ka mga daghal si mga taubar iman amo in Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ini kadua yaon na suratul Syu'ara. Ayat kawaluan. Halapal niya, wa idha maridtu fahuwa yashfi. Apabila masakit ako, siya rain, magpauli ka ako. Ini, himumungan si Ibrahim, hawaktu amuin, iyasubo siya si mga tao. Wa idha maridtu fahuwa yashfi. Pabila masakit ako, tupot siya rin magpauli. Sabab siya rin nagdil sin sakit. Ini katunya yan na suratu Yunus. Ayat kaimantag 7. Lapal niya, Ya ayuhan nas, qad ja'atkum maw'idhatum min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudaw wa rahmatun lil mu'minin. Uka mo mga manos yalon sin Allah Ta'ala. Sa banal to diyan na di matangkan niyo in patumtum ataw kapamando din na Tuhan niyo. Imana niya Quran. In Quran yaon, di matangkan niyo yaon, wa shifaa'un lima fi sudur. Makaubat hakatan sakit yaon halom sindaghal si manusia. Wa huda, ibang pamandu, iban rahmat, hakatan beriman fa Allah Ta'ala. Ini kaupat niya, yan na suratul Isra. Ayat kawaluan tagdua. Lonsin Allah Ta'ala, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Ibang piaturun na mulon sin Allah Ta'ala, hadena Quran yaun, in uno-uno, makaubat ha sakit si manusia. Makaubat ha sakit si manusia. Iban rahmat ha mga beriman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kalima niya, yan na surah Fussilat. Amo innabasta na turakayna, ayat kapatan tag-upat. Lonsin Allah Ta'ala, Qul huwa lilladhina amanu hudaw wa shifa. Pamunga ya Muhammad. In Quran yaun, para ha mga sila beriman fa Allah Ta'ala. Pamandu kanila, iban ubat kanila. Ubat. Ini kaunom niya, Suratul Nahl. Ayat kanuman tagsiyam. Lonsin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. Tinya, gumawa din ang mga tiyan si mga pusukan yaon in inuman. Ima na gula pusukan. Hati niya, ginis babarapana inwarna niya. Halom sin yaon, hati niya, shifa, ubat ha mga manusia. Na bang in kita, ini kaya sulayan ko in ayat ini. Hati niya, wayroon mga kwanta biyaya natin, wayroon zaafaran di kato, na siulat ko na sa kertas biya, kertas puti yaon, ampak ko siya, hiulog mo in mineral water yaon. Ang bata, hati niya, din si may naat nag-into-into sa zabi ang magsuka. Sampai puas asar, yayan, nasusa na to din nag-ipat kaniya. Kaya tumangkin ayatin, siulat ko na magtibiyayan, hiulog ko matupakwan, muspya inom habatayaw, wala pa nakaabot ang magrib kima sa imbata biiznillahi ta'ala. Naamuyad to iman yun, tiyo din hamo impaida sin Quran ha ubat hamon sakit matampal. Labi luba na in sakit sin pangatayan, in pangatayan si manusia, paggahaon siya. Sa uno'y makaigsing gahayaon, makalanusin pangatayan si manusia, amuin qiraatul Quran wa dhikr. Magbasa ko Quran daran, ibad daran ko nanumtong fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adena sabab yadto mga palangungan na mga agama Islam amuyad tuin jawaban sin pangasubo sinambuk den mga anak niyo biyakan Anas den hasibugay. Biyayon umasubo isab kita kanila kalu-kalo ang mga pangasubo nila biyayan. Naunin mga pangasubo niyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ini pangasubo ko Ustads. Yung na mo resab in pagdua
makadebensa kuno ataw kan makapagang dayon ha mga musiba ataw kan dayon ha mga sakit. Unuin suy-suy ini bunnan pasawaha kuno kamo ustaz. Alhamdulillah, in pangasumuyad to, hati niya masawa. Diungog nilang kunuin doa, maka depends ha mga musiba amo in parutungang kato. Mag-ato sila biya umagpang in doa yaon. Adena sa papyaon mga palangungan ng mga agama Islam, in doa, pinakamakusog asbab makaagpang hamano siya ataw kaamo in musiba ataw ka mga mami amo impartungan sin Allah Ta'ala do namano siya yaon. Iban ikadua niya mahinang sabab in dua amo in ikaduhat si mano siya sin amo in maksud niya. Maksud niya. On waktu magdua kita fa Allah Subhanahu wa Ta'ala mangindua kita biyayan. On waktu maino-ino kita sindu atayaon. Biya lang wala ako kaya na naman na tayo maindo ako yaon. Napabila yaon ko hasarat sindu ata tayo maun. At tinya muna si manglit ko fa Allah Ta'ala iban si malawat ko fa Rasul sallallahu alaihi wasallam ubus nangindo ako fa Allah Ta'ala sinamuin uno-uno pa ngayon mo yaon amuin yakin ko tud sinamuin mustajabat niya tayo maun sin Allah Ta'ala indo amo yaon. Yakin ko to, labi luban amon timatangis yung pangatayan mo, sampay nagbakas hamata mo yung timatangis ko sin karna pag mabuga fa Allah Ta'ala, hawak to yaon, tatay maun sin Allah Ta'ala induam. Sa indua, on waktu pangayon ta, di ta ka na naman diil sin Allah Ta'ala kato. Gayan. Na, on waktu indua ta biyan, na, tiagama sin Allah Ta'ala, di idil kato dia dunya. Dito na adlo akhirat. Oni sa waktu indo ata yaon, hati niya. Dita ka na naman sa magdaratang kato amo in mga musiba biyayan. So pa mabagkantan to makusog indo amo yaon, hati niya musiba yaon na gumaan. Hati niya dumagpak mong kay mo in musiba yaon na magaan na siya. Bagkanda siya mabuga. Kaya agpangan sindo amo yan. Na so pa malong ta amo in makusog to rin do amo yaon. Yakin ko to sina amo in pakaragyaan yaon. Na on wakto atin niya, di na dumagpak kay mo in among pakaragyaan yaon. Di na dumatang kay mo. Na di na sa mapyaon mga palangungan ng mga agama Islam, mga dua ini, tinya, on mga tartanto amo in dua mga mustajab. Long tadi na mga pakarajaan natin niya. Indua ad-da'awatul mustajaba long isuyuti ha kitab niya na nabahagi siya upat kabahagi. Hati niya on dua amuin manunjuki ha amuin taw nangangayo. Hati niya dito hati niya kuanin amuin dua yaun. On isa dua hati niya tungod sin waktu hati niya uno waktu kita mangindua taymang sin Allah Ta'ala indua tayaun. Ini katuniya amuin hauno kita tampat mangindua tataymaun indua tabiayan. Ini kaupat niya na uno indua usalan tahapag dua tayaun amuin mustajaban sin Allah Ta'ala indua yaun. Na di na sabab yaon mga palanguan ng mga agama Islam. Muna amo intungod sindua si manusia. Tiniya para kaniya na muna amo intaunaan niya mustajabin duani. Taunaan niya mazlum na mustajabin duani. Hangkalon sin Rasul sallam long niya ittaqu da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Anib kamulon sin Rasul sallam sin pangayo do pangindoa sin taw na anyaya doon na kain hati niya
kiyawa mo in pangaltani. Doon na kain, amuin, miula mo siya, pitnaan mo siya, uno-uno na din ang mga pakaragyan, amun anyaya, hatay mangud mo biyayan. Na anib kaw, apabila ipangindo ako ni fa Allah Ta'ala, mustagyabin doani. Tay maunsin Allah Ta'ala. Ini kedua niya amo intau tatay maunsin Allah Ta'ala indoaniya na da'watul musafir. Apabila intau halom tulakan siya, ingkatan doaniya mustagyab, tatay maunsin Allah Ta'ala indoaniya. Tatay maunsin Allah Ta'ala indoaniya. So pamay pangindoan niya inketay kuran niya atau kaunong-unong mga pangayoon niya fa Allah Ta'ala mustagyaban sin Allah Ta'ala induan niya apabila yakin tul siya induan niya hati niya baken siya nagduarwa baken siya naliligap niya hati niya dendeni namuin himumungan niya tiatasdik sin pangatayan niya yakin in pangatayan niya biyan sin duayan nataymaon sin Allah Ta'ala sa apabila ing taon ng Indo-Asia sa Indoan niya hati niya siya sabot sindila niya dugen in pipikil sin pangatayan niya ibang bakin siya yakin mustagyab Indoan niya na di tayo maun Indo-Abiyat tindapus niya di tayo maun ini kato niya tatay maun sin Allah Ta'ala in dua ulwalid liwaladi doa si maas para ha anak niya. Hangkan mga palanggungan na mga agama Islam. Aniban na tuturi na mo in makapangindoan nato in kaanakan nato si mangi. Biya mga suknaan nato. Biya yan. Sa pisukna yaw doa. Adi man dyan sabab mustagyaban sin Allah Ta'ala in doa mo yaw na anak mo. Sa gawain hinangan mo. Sa pamain anak mo yaon medyo matugas siya, simusulang sa zapamando mo, amo impamando sin agama, unin hinangan mo. Kahaba ko magsambayang, pangayuan mo pa Allah Ta'ala, hidayatan sin Allah Ta'ala in anak mo yaon. Yayan. Pangayan mo pa Allah Ta'ala, hidayatan siya. Mustagyaban sin Allah Ta'ala in du'a. Bukan suknaan mo na anak mo. Hati na ipamuhit mo na siya, bukan mo na si anak. Na diyan tumandiyan mga palanggungan na mga agama Islam. Ayaw tuod kita niyo manok na mga anak. In pagsukna si Muslim patay mangod de Muslim haram in hukuman niya kufr. Ha hukuman sin akida atau katauhid. Kufr. Makupul ka pa Allah Ta'ala. Sa pangayo idua hidayatin anak mo yan. Pangayo hidayat. Biya kaunan si Rasulullah sallallahu Madina. Ha Makkah, waktu niya Makkah. In pinakamatugas din na mo in manasaw hadawan niya, dua Umar. Umar bin Hisham, ibn Umar bin Khattab. Sa unin na ginihang kabulan, nagkunot sa Zasiya. At niya 5 waktu kunutan niya, in agi niya kunot niya, mahuping kunot niya. Allahumma hdi ahad al-umrayain. Ya Allah, hidayati na bukde na dua Umar yan. Na wala limugay, hidayatan sin Allah Ta'ala in Umar. Pangayawan ta doa. Sigura intay mangut din na nagmatugas. Ataw ka mga kabagayan tabiayan. Wala pa doon kanila ni hidayat. Pangayawan ta fa Allah Ta'ala. Hidayatan sila sin Allah Ta'ala. Sabab mustagyaban sin Allah Ta'ala in duata. Apabila yakin kita sinamuin Allah Ta'ala imanay-main sin mga doa. Ini kaupat niya na da'watu sa'ib hina yuftir. Doa sinto puasa. Hawaktu pagbuka niya apabila magbuka na siya na mangindoa siya mustagyabin doa niya roon. Mustagyabin doa niya waktu pagbuka niya. Sibura impuasa niya sunnat atau kapardo. Apabila sunnah siya magbuka, mangindoa siya fa Allah Ta'ala. Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu. Allahumma dhahaba dhama'u wa batallatil uruq wa thabata al-ajr insyaallah. Atau karugan pandoa doon. Ngayon mo imas mo at iniampunan sin Allah Ta'ala indusa niya. Allahumma ighfir dhunubi wa dhunuba walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Uno-uno doa mustajab. Ini kalima niya amo intataymaw sin Allah Ta'ala in doa niya na da'watul imam al-adil.
duasin tao imam atau ka leader amo in adil in hukuman niya raayat ni. Apabila siya mangindua fa Allah Ta'ala, mustajaban sin Allah Ta'ala in doa niya tataymaun. Amo in bukan siya anyaya raayat ni. Tataymaun. Hisu din na mga nagnakura amo in kingatan nato yung history niya, amo in kaadilan in diara niya, bangdum, wayrong pagtug niya, lililing niya sa zain, bibisita niya sa zain mga raayat niya. Ganyan. Way narugain kan Umar bin Khattab radiyallahu an. Umar bin Khattab, hawakto, nagkhalipa siya, 10 tahon siya, wayron agon pagtug niya doon, yatafakkadu qawmahu, hati niya libatan niya bang doon na panon niya yung mga taon niya, kitaon niya hisyo imasipit in hal niya doon niya. Napabila biyad to adil in hukuman sin tao, hati niya, hiharap niya marayaw inamuin pag nakura niya, apabila mangindua siya pa Allah Ta'ala mustajab. In Umar bin Khattab, nakaiyan siya, bang sadzaon sa zalong niya kura, ataw kaunta, gumawa din na Madina harap man to pa Iraq, umos makabunggo ha, bato doon haran harap pa Iraq, tanto tudlong ni asuhuna ko sin Allah Ta'ala dokyam, may tawala ko piyarayolong nida. Nabiyad to adil in nakura, natataymaon sin Allah Ta'ala in duani. Sa pabilay nakura bakan siya adil, in hak sin raayat hati niya amuin, anyayahon niya. Na di tataymaon sin Allah Ta'ala in ibadat niya at tawakamu in duani fa Allah Ta'ala. Umar bin Khattab, hamuk waktu, ang naliling niya bay, kita niya imamuk babae, nagtutog na siya, ubos yung mga bata, yatadagaw, hati niya, nagtawtangisan na biyan, sintangis amuin, sobra na biyan. Kiyuko niya biyan si malam siya, may talong niya nagtatangis si mga bata. Long sin ina, yahapdi long niya. Yahapdi. Uno long niya tiyog na mo, long niya bato, ipagligap ko sa kanila. Nalong sin Omar, tagad kulong niya, mato kulong niya pa, Juan. Takarya kulong niya ko matug. Pagdatang pa Baitul Mal, kimawas siya sinhangkap. Karot, tirigo, ampa niya, iangkat paabagan niya. Dimagan siya, nagbalik man to paway sinamuhin, babaiyaw. Agawon siya sin mga raayat niya. Ya amiral mu'minin, kami dumasin niya un. Long niya di ampunan sin Allah Ta'ala indusa ko bang baka mismo ako in umangkat sinamuhang kakarot, tirigo ini, man to pababaiyaw. Na din na sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam, apabila innakura adil, ataw kamuin imam si masjid adil siya, wayrong mga kaanyayahan hina, na tataymaon sin Allah Ta'ala induan niya. Tataymaon. Ini kaunong niya, tataymaon sin Allah Ta'ala induan niya mano siya, na da'watu zakirillaha katira. Amo imano siya, di humundong indila niya bizan lisimura in kimukulang ibang limilingkod ataw ka nagpapanaw masi-masi himihibal hadikir panumtum fa Allah subhanahu wa ta'ala. Na apabila mangindua siya, tataymaon sin Allah Ta'ala indua niya. Ini kapito niya da'watul mar'i li akhihi wa huwa ghaibun an. Dua sin tao amuin hatay mangud niya. Amo inwala doon intay mangud niya. So pamayat intay mangud niya mga Malaysia ataw kayat to mga Saudi, mga Qatar, uno ba ya Allah, pahaya nga intay mangud na mo yan. Hangkan dakula tuod amuin, tatabangan si Muslim patay mangud niya Muslim, apabila ka pangindoan niya intay mangud niya amuin nasususa ataw ka kasibitan biyayan, sinang pahayangan sin Allah Ta'ala, tataymaon sin Allah Ta'ala indo atayaon, madto patay mangud tayo to amon kesipitan. Ini kawalo niya da'watul hajj. Amo intaw biya lima labayaon, timutulak sila madto pa Baitullahil Haram. Tamunay sila sin ikalima rukun sin agama Islam. Na ingkatan doa nila, tataymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala, mustajabin doa nila. Mustajab. Ini kasiyam niya da'watul mu'tamir. Doa sin taw nagumra. So pamamadto ko pa Makkah.
Hati niya bakun sumabot siya Zulhijjah. Mag-umrakaw na katando amo tataymaon sinallahu ta'ala. Tataymaon sinallahu ta'ala. Ini kahampo niya, tataymaon sinallahu ta'ala indoa niya, da'watul marid hatta yabra. Amo intaw nasa sakit. Apabila taw nasa sakit mangindoa siya fa Allah ta'ala, mustajabun sinallahu ta'ala indoan niya. Taymaon sinallahu ta'ala. Kita niya ba? In Nabi Ayub alayhi salatu wassalam. Nabi Ayub nasakit siyang putagwalo tahun. Lawan sinasawa niya, pangayo ko fa Allah ta'ala. Amo impaigan na sakit mo siya rin nagdihilian. Lawan si Nabi Ayub, masipo ka kulong niya mangayo pa Allah ta'ala. Ang palong niya putagwalo tahun ako nasakit. Kapituan tahun long niya kamakasaya kung iban wayroon sakit kulong niya. Hawak to kita si Nabi Ayub. Inhal sin sipit sin asawa niya. Hasupaya nagluto siya. Hasupaya makakaw ni Nabi Ayub na nakapangindoa siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam niya, Ya Rab, Ya Tuhan kulong niya, Qad massani yadur wa anta arhamur rahimin. Ya Tuhan ko, in ako inilong niya na mudarat na kulong niya. Sa kingatang kulong niya, ikaw lalong ni magpaigsin katang sakit ko ini. Sa ikaw imaulong hakatan mo. Nadena sa papiyaon, piyabalik sin Allah ta'ala in kasi simbaran niya. Nangayon siya pa Allah ta'ala. Sin waktu amo in, simipit na siya, halom sin nasakit na siya. Namikyanin, Nabi Yunus, hawak to amo in, kyaon siya sin ista. Hatin niya, di na siya makanapas, halom sin kuan niya na nakatawag na patuhan niya. Nakatawag na patuhan. Long niya, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Wayroong Tuhan ba't malingkan ikaw? In ako ini, hati niya, nabilang ako din ng mga tao, amuin, mga anyaya. Sabab in siya, minig siya din ng mga kom niya, karena in kom niya, di na magkahagad ka niya, malingkat palong niya tayo kurang ko ni mga toyan, di na magkahagad ka. Hindi na sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam. Hambuk kaw amuin, nagpahintol ataw ka, naghihindo ha pag-aga maduna koman, na ayaw mo tay kuri, o na waktu hidayatan sinallahu ta'ala in mga toyaon. Bang di sila hidayatan sinallahu ta'ala, kalo-kalo in mga anak nila, hidayatan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Di man dyan lumigna ko, di na magkaga di mga toyaon kako. Nakita niyo ba, in Nabi Yunus, pianis siya sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ini kampo tagisan niya, amo intataymaon sinallahu ta'ala doa si manu siya na da'watu syibatil muslim. Doa sin tao amo imyuti na in buhok niya. Miyuti na in pungot niya hapag ibadat pa Allah ta'ala in katandoan niya taymaon sinallahu subhanahu wa ta'ala apabila in kaonan sin tao yaun siya akida ahlu sunnah wal jamaah. Yaun siya akida marayaw. Tinya mutabbik siya hakatan piawagib sinallahu ta'ala imaanib si singkatan hiram sinallahu ta'ala imaanib si hakatan miya makro sin Rasul sallam iban hihinang ni ingkatan sunnah sin Rasul sallam na pabila mangindoa siya na taymaon sinallahu ta'ala induan niya. Muslim miuti na imbuk ibang pungot niya pag-ibadat pa Allah ta'ala serta multazim niya sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila mangindoa in tauyaun tataymaon sinallahu ta'ala induan niya. Inay kahamputag dua da'watul muhsan ilayhi lil muhsin. Tinya duasin tao amuin tiabang. Duasin tao tiabang hamuin timabang kaniya. Pangayuan niya tumbasan sinallahu ta'ala, pahayangan sinallahu ta'ala in hal niya, lipatan sinallahu ta'ala in rizki niya, taymaon sinallahu ta'ala, patawuran sinallahu ta'ala rizki sin tao yan sa nagmura siya hakar na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikampo tagto niya na da'watu hamilil Quran. Hati niya dua sin tao nagdara sin Quran. Biakan yung mga hafiz. Biakan yung mga hafiz. Kataan doa niyo taymaon sinallahu ta'ala. Sabab yaw na uni. Yaw na daghal ning Quran sinallahu subhanahu wa ta'ala. Hati niya naliligap kamo, nabibisi kamo,
singkarnasin Quran sin Allah Ta'ala. Amurain makahunong kamu magbasa sin Quran apabila waktu natutug kamu bihayan. Labi lo ba na waktu amuin dua, amuin pagkhatam niya. Tinya makakhatam na siya to, at tinya mangindua siya sin dua khatmul Quran, natataymaon sin Allah Ta'ala induan. Tataymaon. Ikampu tagupat last na, amuin dua sin to kesimpitan. Apabila on tao kesimpitan siya, uno-uno na din ang mga kasimpitan bihayan. Apabila mangindua kaw, taymaon sin Allah Ta'ala indua mo yaon. Amay yugibul mutar idha da'a wa yakshifu su. Imana niya taymaon sin Allah Ta'ala indua sin tao kesimpitan bihayan. Apabila mangindua siya pa Allah Ta'ala, iban palayon siya din ang mga kagian bihayan. Ini kadua niya mga palanggungan na mga agama Islam, mga kaanakan na mo, nangangadhi agama sin Allah Ta'ala, nagmemorize sin Quran, in uno ba in mga waktu, amo in taymaon sin Allah Ta'ala in dua. Ikaysa din ang mga waktu tataymaon sin Allah Ta'ala in dua si manusia, na apabila sabo nag-adhan, sabo nagbang, nagtawag habang masjid. Ad-du'a indal adhan. Hawak tu nagbabang, tinya sumambag kaw, iban mangindo ako fa Allah subhanahu wa ta'ala puas simbang yaun, tinya pag-ubos simbang yaun, tinya mangindo ako sinamuin, Sayyid, amuin panghusin salawat para Rasulullah, amuin Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salatil qa'imah ati Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'athu al maqam al mahmud alladhi wa'adta taymaun sin Allah Ta'ala indu'am. Taymaun. Hangkalo sin Rasulullah hishi shulong ni imanu siya. Mabaya siya long ni ma-apply ni long ni insyafaat wadlo kiyama, nakahaba siya makarong habang hati sumambag siya ibang mangindua siya. Nang mawagib long niya syafaatan kung tauyaw hadlo kiyama. Nasabot yaon ha kitab Imam Malik Muwatta. Ini kedua niya amo in waktu amon tataymaon sin Allah Ta'ala in dua na bainal adhan wal iqamah. Haantara haut sin bang ibang kamat. Tinya pag-ubos na magbang yan to, hatinya hapagtagaran mo sinamo in kamat, mangindua ka fa Allah Ta'ala, indua mo roon na tataymaon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mustagyab. Nasabot yaon ha kitab Sahih Ibn Huzaimah ibn Sahih Ibn Hibban. Ini katuniya waktu tataymaon in dua indal iqamah, ha waktu pagkamat mangindua ka fa Allah Ta'ala hasabo nagkakamat taymaon sila Allah Ta'ala in dua mo. Ini kaupat niya hina huduru saf lil jihad. Tina ikaupat amo in tampat taymaon sin Allah Ta'ala in dua aruna lugar yan apabila hambuk ko din ang mga tumpukan si mga Muslim amo in imaalok ko iban satro sin Allah Ta'ala na imaana niya waktu pagbuno in katando amuruun mustagyab taymaon sin Allah Ta'ala. Ini kalima niya dua tataymaon sin Allah Ta'ala na fi thuluth al-layl al-akhir amuin ikatong kabahagi la sindum taymaon sin Allah Ta'ala in dua amuruun taymaon. Hadis sin Rasulullah long niya ينزل ربنا إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير فيقول من يدعوني فأستجب له ومن يسألني فأعطي له ومن يستغفرني فأغفر له. إن الله سبحانه وتعالى kahabado magbabase mari palangit dunya. Doon sumabuha waktu amuin ikatong kabahagi sindum amu ilas. Imana lisag 2 sampai palisag 2 biaya. Inagi niya, hiisyo si mangindo atay maong kiduan. Hiisyo si mangayo, idihil ko yung pangayo niya. Hiisyo in, mangayo kaampunan ko indusan niya. Hangkaning kaunan si mga sahaba, siya sangil sin Allah Ta'ala. Wabil ashari hum yastaghfirun. At tinilapit adlaw na yung kaunan si mga sahaba, nangangayon na sa kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasupaya nila kasabuhan in waktu yaun amo in mustagyab in pagduar.
Ini kaunom niya, lugar tataymaw sinallahu ta'ala in dua, apabila miyanto ko pa Makkah. Tinya, namisita ko doon na ka in haji atawa ka umrah. Hadin naman ipagkita mo sin Kaabatullah. Din naman ipagtandaw mo sin Kaabatullah, tumindag ko mangindua ko fa Allah subhanahu wa ta'ala, mustajabin dua mo yan. Tataymaw sinallahu ta'ala in dua mo. Ini kapito niya, apabila in Muslim sumambayan, hapwasin ay mana niya duhur. Hapwasin sambayang duhur, ubos mangindua siya pa Allah Ta'ala, mustajabin doa niya. Mustajabin doa niya. Ini kasiyam niya, adlaw Jumat. Mustajabin doa. Labi lubana, hamo impwasin asar sin adlaw Jumat. Mustajabin doa sin tawud. Ikahampu niya, habulan Ramadan, iban ha Laylatul Qadr. Mustajabin doa roon ha. Si Manus yan na muwasa, iban nagjajaga si Laylatul Qadr. Ikahampu tagisa, ikahampu kasubangan, sin Zulhijjah. Imana niya amuin adlo sin Haylaya. Iban adlo Arafa ikasiyam kasubangan. Mangindu ako fa Allah Ta'ala, mustajabin doa mo roon. Ini kampo tagduan niya, hawak tu nagsusujud ka, mangindua ka fa Allah subhanahu wa ta'ala, tayma unin doa mo. Hawak tu nagsusujud ka. Hangkalaw sinasalam, long niya patawuran niyo indua niyo, halom sin sujud niyo. Patawuran niyo indua niyo, halom sin sujud niyo. Sa gawa mga palamungan ng mga agama Islam. So, pamain kita, tinasimabayan kita isa-isa tabiayan, na, makadjari patawuran mo turin doa mo ro na sujud biayan, pasa isa-isa mo ra. Sa pabila magimam kaw, na ayaw ko magpahawa tuod sinkuan. Sabab ondo na taykod mo, mga tao, amo yung mga malamma, barhagyat, ataw ka nag-usus biyayan. Nasa pamasudyo diyan mangindua kita, maom kabayaan ta pangayon, sa dita kingatan araban biyayan. Uno, makajari magdua kita simba sa tato kadi. Hamok din na makawatala sambayan. Lamuran mo siya, habahasa, bahasa mo biyayan, habang kang bahasa Arab. Na hamuk ito din ang mga mubtilatos sama. Sa uninangang kubiyad to inhal, mabaya akong mga yu, sa di ako may ingat mag-Arab. Pangindo akaw, pa Allah Ta'ala habasa mo. Sa ayaw pa hibala indila mo, iban simod mo, sa pangatayan mo in mga yu fa Allah Ta'ala. Pangatayan mo yung mangindua fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makajari, basta wala nakahibal indila mo iban simod mo. Ini kampo tagtuniya indal buka min khasyatillah. Hawak tu amo in mimuga ko fa Allah Ta'ala sarta nakatangis kaw. Hawak tu yan mangindua ko fa Allah Ta'ala mustajabun sin Allah Ta'ala indua mo. Mustajab. Nagsambayang kaw, nakatangis kaw, mangindua ko fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu nagtatangis kaw, hakar na sin pagmabuga fa Allah Subhanahu wa Ta'ala, natataymaon sin Allah Ta'ala, in amo indua mo doon na yan. Mga palamungan na mga agama Islam, in mga amuyat yung mga dua amo in tataymaon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halas na diha ini mga katotay mangura na agama Islam, tinya on din di amo in mahinang sabab sukang sin dua. Hati niya, may tabawala na tayo maindoa ko biyayan. Hati niya, on taon nangangayo sa di matay maindoa. Na ikaysa din ang mga sukang di tayo maunindoa si manusia apabila in kakaun niya din na haram. Aklul haram. Atawa ka, amo in ipamita sin paginumta, din na usaha haram. Atawa ka ipamita sin tamungan ta usanan ta, na din ha usaha haram. Biya mga ganda riba, di na mga tiakawan, mga gasba ataw ka iagawan, ataw ka mga anyayabiyayan, haksi mano siya kiawata, piyamita pagkaunta, piyamita tamunganta, piyamita paginumta, na di tayo mga sinallahu ta'ala induata. Bagkanhat to sampai ibadat ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ka, dua niya amo hindi tayo masukang sindua, di tayo mga nindua, na amuin mag-usus ko tuod.
Ya Allah, taymaan na yung doa ko. At nag-usos ko, ipatay mo magtuin doa mo bihayan. Na, mukyan di matay mo yung doa mo bihayan. Ini katunia, amuin mangayo kaon, mangindoa ko fa Allah Ta'ala, ipangatayan mo naliligap. Sin dunya, naliligap sin uno-uno mga kaliligapan bihayan. At niya nangayo ko pa Allah Ta'ala, namungin, dila mo sin uno-uno doa mo yaon, sa impangatayan mo, dugay ng pikilan sin gimugwa ataw ka bihayan. Naliligap ka na doa yaon, di tayo mausin Allah Ta'ala. Ini kaupat niya, di tayo mausin Allah Ta'ala doa, apabila mangayo ka dusa fa Allah Ta'ala. Mangayo ka dusa fa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di tayo maun in doa sin tao doon. Atawa ka, aon mga manus yan, nagkasila sa tod silang bihayan. Pangayon mo fa Allah Ta'ala, ya Allah, hati niya, gantiin pagkasilasan nila si magkalo sila. Amo mabulsing na pahamuk kanila. Damik yan, di tayo mausin Allah Ta'ala indo abiyat to. Hamuin, makat, mautod in pagkasilasa si mga tao nagkasilasa. Ini kalima niya, apabila nagmamaksiyat pa Allah Ta'ala into nagdua, si musulang fa Allah Ta'ala, iban si musulang para rasul niya, iban timitinggal sinuwagi, iban himihinang sinharam, apabila mangindua siya, di tayo mausin Allah Ta'ala in mga dua, si mga taubiyat to. Mura-mura ang mga palangungan na mga agama Islam, hati niya, biya nakahaba naman ni utiyo ina mo in nakawa na to pangadjian niya ini, hati niya, na patubtuban na to na riya ini, mga kaanakan, insyaAllah Ta'ala, hao al-usbu al-qadim, na magbalik na kita niya amuin, tungon sinamuin mga pakaragyan ini, insyaAllah Ta'ala, na bang dihilang pakita sin Allah Ta'ala umur, na ilas niya, mangindua kita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya dihilang sin Allah Ta'ala barakat, inamuin mga nasabot na to din ang mga maniyutu din na aturan sin Allah Ta'ala, kaya luluki sa kitab niya mulia, iban hadis niya, hadisin Rasulullah Sallam al-Sharif. Wa qala rabbukum uda'uni astaghfirukum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamda yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Radina billahi rabba wa bil islam dina Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu ya rabbal alamin. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأد مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو وصر صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وحيها بمعرفتك وحيها بمعرفتك وحيها بمعرفتك وامتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين وصل اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.